Ya ku datai baru ka sekali tu nya tadi deka nampung cherita aaa rumah enggau rimong tu ba tusun ti ke semilan sekali tu. Nya alai udah rimong ka munuh orang nya tadi dia ti iya berisi. Berasai lantang mimit sepi iya. Laban ku runding iya, tentu nyau bisi menua orang enda jauh ari endur iya. Tu aku udah betemu enggau orang tu bisi menua orang semak tu ditu. Pia ku ati iya. Jalai udah nya tadi bejalai kenu rimong ngejang ke endur nya tadi ngili ke ai ngulu ke sungai tanjung nyurung puntang ke seberai melit bukit ngelanggah ngelangkah ke tuchong. Nyerimbing tinting tatai panjai. Dinya iya alu ngelipak ke lebak ulu sungai tulang lelak seput disintak ngetu beguai. Peluh nempuh enggau iya tadi enda nyepuh mandi pagi pang nyawa enda ngetu matah ke selada. Bungai Subi. Lapar perut enda ngetu nyungut nyumai berapi. Jalai peluh belakang iya tadi tau alai ikan seluang nyemerai betanjak. Peluh dada iya tau alai sida ke dara nyungga kanak. Nya baru iya niki. Niki ke Bukit Genting baka puting beliung lajung nanjak Bukit Guram baka tanggam simpai selung. Nyau kepuas tudah tuai ke bejalai tadi hari pan nyuka malam dinya. Rimong lalu berumban ngiga alai iya ngenduh kediri. Iya lalu tetemu ka selepak bandir. Nya alai ba selepak uhh selepak bandir mikai nya manah pun jerita alai ngali kediri. Meda nya tok manah alai iya gali alai iya ngenduh malam nya rimong perlu malam dia. Betundung enggau daun kernis. Nadai beleman dia nya tadi ngadu ke endur tinduk. Laban udah kelalu lelak bejalai dia te enda berasai alai rimong lebuh ke udah ngali kediri ku jerita endur iya lalu tinduk te nadai nemu utai agi iya nya. Tinduk meh tudah tuai lalu bemimpi udah nya. Nasit bisi mimpi arap ke nya mimpi manah. Nyadi mimpi iya asai ka betemu enggau kijang iya ke udah neruju orang iya ke deka munuh iya pagi nya. Kijang nya pen lalu bejaku enggau rimung munyi tu. Nyi rimung ti aku enda nulung dik pagi tadi. Nuan dah mati nyengai ari. Mati da dengah munsuh nya. Nasit aku bisi mansa endur nya. Nya alai bepun ari tu dia nuan sereta enggau peturun kaban belayan chu ambu icit wit nuan jemah ila. Enda tau sekali kali kita makai kami jelu kijang. Ti kita bisi buya makai kami dia kita nyaka parai laban besi. Pia ku kijang nya tadi bejaku enggau rimung dalam mimpi iya. Alai kijang nya pan lalu lesap nya. Tai kena sigi antu. Rimong Palu Tendani lalu nemu nya mimpi iya. Nya baru iya nya tadi bisi ngasai kediri tenyu tinduk engkutung ba selepak bandir nya tadi. Tang bai mata ke agi ka bendar tinduk dia diri Rimong pen lalu tinduk baru datai ke tawas pagi. Jalai bepun ari tu tadi dia semua orang ke peturun sida Rimong lalu enda tau makai kijang. Ngagai ke nya nitihka sumpah bunsu kijang nya tadi ngagai ke parai laban besi. Oh bagi nya Rimong Palu angkat kenu iya bejalai baru. Iya ke bejalai nya enda baka selama meh nya. Nadai tentu nemu ni bagi menua ke dituju. Tak semai kaki iya nyingkang. Pia menua nya landai nyamai alai iya bejalai enda tau nyengkawit sebelah batu sebelah bukit nya meh tuju tengah iya. Nemu nya kini kini penunga menua iya nya enda nemu munyi kitai nya tadi meh iya. Tang nitih ke bai singkang kaki aja. Iya ke bejalai nya tadi endang au baka nya belama lama lama nadai nemu menua nya dia. Menua nya dipelaba ti asi udah menua munsuh nya dia. Nyau ke lama tudah rimong ke bejalai dia iya lalu rembus ba tisi temuda orang iya. Ari maya nya kira iya maya orang pulai turun. Tu baru bisi orang enda jauh ari menua tu. Laban tu bisi temuda orang. Pia ku ati Rimong bejaku kediri. Ti ukai menua munsuh bayang agi nyangka orang tau kasih ka aku. Pia ku iya ga bejaku kediri dia. Taja pan iya nya tadi udah rembus ba temuda orang tang rimung lalu enda tetemu ke batang jalai nuju ngagai rumah orang ke empu menua nya. Nya alai laban jalai nya tadi lalu enda temu iya dia ditudah rimung tu tak semina ngali kediri ba sebarang endur alai iya ninduk kediri malam nya. Laban iya empai rembus ba rumah orang. Laban ke udah bangat kelalu lelak tadi dia iya jenak endar tinduk malam nya. Utai ke pedis ngerayap sebelah tubuh, sebelah dada, sebelah betis kaki iya. Tau utai ke tau nebak. Kira ke nyau nadai rasai ke agi utai nya tadi dah. Iya tang ngerebah kediri lalu tinduk ke nya. Nyau pagi siti dia ari mua perlu angkat baru ari endur nya tadi. Iya nguji baru ngiga batang jalai nuju rumah orang. Taja pia nguji baru ngiga rumah uhh orang nya tadi tang rimong ke bejalai nya enda nengah jalai nya tang iya nya tadi laban iya nya irau kediri nya tak enggai ke tak betemu enggau orang. Kebuah iya irau laban iya nya peda nemu bagi orang ke empu menua nya dia. Munsuh ka ukai. Nyelai iya alu bejalai ari atas jalai kira ka sepemeda meh ku jerita ari atas jalai. Au nyau kila uhh kira ngalih hari ku jerita nya baru iya nya. Bisi ninga auh kukuk manuk. Rimong pan alu bejalai ke endur iya nya. Belubah lubah agi sereta alu nuju penaik orang. Datai semak penaik dia da Rimong alu belalai nengkila ke orang ke. Mandi ba penai tadi engka nya bisi ayan pia ku iya nya iya nguji ka berati baka ni ku gaya pendiau ri dia. Iya ke deka nentu ke sapa bagi orang ke empu rumah panjai nya tadi. Nya alai iya belalai dalam babas nya merening orang ari tunga penai. Lama tudah rimong tu nengkila ke orang ari endur iya ke belalai nya tadi. Nyau lemai hari nya baru orang nya bisi nurun mandi. Dia rimong ninga orang ke mandi nya tadi tang jaku Iban weh. Nya baru iya nemu. Orang dia ukai munsuh. Laban nyita jaku Iban dinga iya ro. Au reti nya nama nya ja Iban ukai munsuh Iban meh reti iya. Nan nemu meh kitai lagi ninga cherita. Taja pia udah nemu orang dia ukai munsuh tang tudah tuai agi kakang ati deka ngemansut ka diri. Laban iya nya malu ke gamal diri enti ari bangat jai endar. Gari ke dikena iya nya tadi ku cherita nyu charik sereta runggut mesirat ke dikena iya tadi indah enda au baka iku ikan tengadak ke udah tuai sirat limong nya tadi. Semina punggung enggau pemalu tedah tuai aja ke agi ulih tampal sirat tekalung ke dikena iya nya tadi. Mudah enggau pengelama iya ke bejalai dalam kampung dalam babas. Enda kala makai asi seleka nadai begari semina beridup ba daun babas. Nya deh udah nya tadi kelimpah ari nya tang ngirup ai enggau sebarang utai ke tau dempa ku ati iya nya mung tekar cheput da raup iya da suap iya nya tadi ni enda kurus. Lama bendar udah rimong tu berunding tadi udah nya pansut tauka enda. Au setengah ati iya deka ngayan kediri lalu tengah nya tadi enggai. Ah neh pia ku runding tudah tuai. Enda alah ke malu ku mih gamal diri ke jai sereta kurus tu. Pia ku ati rimong weh. Iya perlu mansut kediri nih ari endur iya ke belalai nya tadi. Meda ita pansut ari alam babas, dia orang ke mandi lebih agi sida ke nembiak mit enggau sida ke indu-indu pen tak lalu begau orang tadi ti nyu rari pepar takut dikumbai sida iya antu rimong nya tadi. Bisi mega sida nya ngumbai iya munsuh laban iya ke Enda dek kelala. Asal orang enda dek kelala sigi munsuh aku orang kelia. Iya. Nya alai meda orang tai nyau begau rari ke iya dia deh rimong nya lalu bejaku iya. Anang kita rari ke aku endo dom ibu. Aku tu ukai munsuh tu. Ukai antu aku tu. Tang mensia baka kita nya Iban baka kita nya kebuah gamal aku jai da peda kita bansa tu laban aku tu tesan lama tu. Lama amai aku tu udah tesat da kampung. Nadai makai asi sereta pia ku rimong madah ke sida. Udah ninga jaku iya nya tadi nya baru orang pan lalu badu begau lah. Sida ke lelaki lalu ngangau ke rimong mai iya sama mandi enggau sida iya. Ti nuan ukai munsuh ira meh sama mandi kitai unggal ditu. Anang takut pia ku orang nya. Lagi kitai sama sereta niki pia ku orang ke lelaki yen tadi bejaku enggau iya. Udah nya Rimong perlu sama mandi enggau sida dia. Udah mandi indah nya tadi dia Rimong perlu niki nyereta orang ke mai iya mandi nya tadi. Datai di rumah iya pan lalu nudok ke diri ba ruai orang nya. Nyau umas alai makai orang nya pan lalu ngangau mai makai. Baru iya meh tudah rimua nyeku jerita nyepi asi deh lemai nya. Pengelama ke udah bejalai ninggalka menua. Enda nemu kitai pengelama nya udah berapa bulan udah kini. Udah temu makai iya lalu pansut keluai. Nama da mayuh amu orang nya tadi datai ngulu iya lemai nya nanya ke berita enggau penatai iya. Rimong lalu madah ke penatai diri tang iya nya tadi enda madah ke pejalai diri semina iya nya madah ke diri lama udah tesat dalam kampung dalam babas nyuna nemu murai kediri agi ngagai menua iya empu. Ne minta kasih ka kita ba aku tu ditu. Minta idup ka kita di menua tu nganti maya tulang aku ke kering agi lalu ulih mulai kediri baru. Pia ku tudah tuai madah ku orang dia lebuh iya ke berandau enggau orang ba ruai nya tadi. Nama nyalai nya dunggal ti nya munyi berita nuan anang agi kitai mensia kitai sebansa. Indah munsuh jelu deh enti datai da menua kami sigi didup kami magang. Pia ku orang nya nimbal iya. Jalai berengkah ari nya tadi dia deh Rimong pan lalu diau ba rumah orang dia bekereja nitihka pemai orang pengasuh orang. Tang deh enda mukai-mukai orang kalai Rimong nya tadi diau bangat chai bendar ga enggau iya. Indah enda baka ulun deh tudah Rimong tu tadi. Iya kereja nadai tentu diau dasuh orang. Nyawa berapi ngambi kayu engkani babi engkani manok meh nya tudah tuai tu tadi. Meri udok makai meh tudah rimong dia. Udah ga pendiau nya bedau menyana agi kurus au tang iya nya dasuh orang kereja penapat ina. Orang ke empu bilik alai iya diau nya tadi enda beduli ke iya nya ke bangat merinsa pengidup baka nya. Rimong tu pia ga laban iya nya ka ngidup kediri nya iya ke bendar. Nya alai iya enda beduli semua utai ke dasuh orang nya tadi ti ulih kereja iya sigi kereja iya magang. Pagi tumu iya nurun lalu kadang-kadang ti empai malam empai dasuh orang nya pulai. Ku jaku ngambi ke ngidup ke iya enda nemu nya tak naka pemedis iya idup bansa nya. Naka meh pemerinsa tudah rimong eh bekereja gawa ke orang nya tadi. Bisi ati iya ka nyebut enggai takut ke orang nya ga iya. Makai pen nyuna entu chukup diberi orang nya tadi. Au nyepi diri nya bangat kelalu diperinsa orang baka nya. Dia diri mung ngena tan agi iya diau ba rumah nya begulai enggau orang nya nyemilik orang nya. Iya lalu berunding deka rari lalu nampung pejalai iya ngiga indu ke deniat ati iya ngelama tu. Nyadi sekumbang ke diau di rumah orang nya tadi bisi ga rimu tu nanya nanya enggau orang ke berandau nguyan tadi sekali ke sida nya. Nemu utai ti digiga iya nya ngiga bala sida rangau tu tadi. Tang taja pan pia ku jerita iya selalu betanya ba orang dia tadi orang endang nadai nemu nadai siku orang nemu indu ke benama menti tauka apai iya ke benama Ranggau nya tadi. Engkai nyukai kia meh penunga Ranggau tu suba mai sida sebilik iya rari ari menua sida iri kepuas din. Nyangka amat meh sida menti tu diau da menua kantu. Munyi ku padah ini pia ku ati Rimong siku pun nadai ga orang da menua tu nemu nama sida nya. Ku iya berunding dalam ati iya. Nya alai malam siti sepi diri ke merinsa sereta pedis amat diau ba menua orang nya dia. Dia Rimong pan tama ke bilik iya. Datai da bilik iya lalu ngawa beras ari dalam tajau. Naka ke ulih bai iya. Nyadi ke engka tudah gari iya ke siti-siti enggau utai bukai lalu sama dutun iya Rimong pan lalu mupuk ngejang ninggal ka rumah orang nya tadi. Nasit enda temu orang ke empu bilik nya. Jalai bejalai meh iya tadi lalu mupuk ngejang ninggal ka rumah orang nya. Jalai tudah Rimong malam nya tadi nadai betengau ka pagi. Tak begama dalam petang. Nasit ga malam nya tadi bulan ne terang bendar manchar di langit dia. Lebuh Rimong nya nengah babas baruh tampak ga utai da peda iya. Tang lebuh nyau tenggelam ke dalam kampung tuai utai tak ngenjing petang tegayam. Taja pia Rimong tu bejalai tadi betengau ke suluh bulan ke memelan tampak terang. Bejalai meh tudah Rimong dia tadi di baruh setawah panchar bintang. Ama surut ama mansang meh pejalai iya dia tadi ngiga seraka batang jalai. Baka ke dulu suba ke tudah Rimong tu tadi ke bejalai endang te nadai nemu bagi menua ke ka dituju iya. Kini ke ke mua, ke kiba, ke kanan tau ke nyesurut nika ke belakang. Enda nemu kini ke utai ke patut dilawa iya. Semia semina nian ati iya aja yen tadi. Enda tau enda ngiga indu ke benama Menti. Ke deka diambi ke bini nitih ke semaya niang indai iya suba. Laban semaya nya da ukai tak semaya sengapa. Indai iya indai Rimong tu suba. Enggau indai menti bini rangau nya ti kitai ingat ka ba ba tusun ke nei neh pun nya tadi seduai iya sama nganu. Dia seduai semaya ti anak seduai siku indu siku laki sabung jadi pia deh nya tadi. Nya ti ke tingat ka ari tusi ini iya bangan. Au iya. Tang meh udah Rangau enggau Buda tu ke belaya tadi dia deh Buda tamuru Rangau enggau sida sigi. Sigi enda dasuh iya pulai. Nya alai Rangau lalu mai laban ke sida sebilik iya rari enda temu tunga dini penerengkah iya. Bukai nya nyau diau da menua munsuh meh nya ti nih pia ku iya. Tang ngiga ngapa meh ari menua nya. Ngemai ati ke keran enda tau enda betemu enggau menti baya idup tau ke mati. Ya nya alai uhh bala mayuh terima kasih kitai ngetu ditu ba tusun ti ke semilan tu. Lalu udah tu kitai ninga ke iya bekeni ku iya pejalai rimong tu iya akan ngiga sida rangau sebilik nya tadi. Okey jadi laban ne di pelaba aku sehari tu nya uhh agi bisi kita begau-begau dia sebelah nya dia selamat hari gawai nadai ngachau laban kiti iban tu begawai sigi lama enda temu ni padu iya bisi jaku ngiling tikai ku jaku tang jaku nya nadai kala titih. Sagi agi utai nya agi bisi sebelah teluk dia sigi dek kerinau magang dia. Nyau kumbai orang nya nyapu beluk meh au diatu laban utai nya macam utai ke uhh tau diambi ari pasar nyin tadi. Enda nemu langkang asal utai siti pala agung nya agi bisi. Ok nangka tu dulu kitai berandau ka sekali tu lebih agi ninga ka cherita RR Ruma enggau Rimong tu ba tusun ti ke semilan. Selamat gawai ari aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Ruai Rumah Panjai Kita.